Mu minsi iheze twarababwiye yuko tuzobategurira icigwa kijanye n'indoto. Niburiburi nta muntu numwe atararota, nta muntu numwe atarota. Hari igihe turota ntidutahura ivyo twarose canke ntitwibuka ivyo twarose, n'ikindi gihe tuvyibuka. Hari n'igihe kandi tudatahura insiguro y'ivyo tuba turose. Naho biba bitunaniye, indoto yose irafise insiguro. Dufatiye ku karorero ka Yozefu, yararose indoto ayirotorera biwabo. Ico gihe ntibaje ngo batahure ivyo yarabarotoreye, mbere batangura kumugirira n'ishari kubw'izo ndoto, kubera iryo shari bamuta no mu gisumanyenzi. Ariko ni nk'uko bari bamutaye mu kimodoka kimwunguruza gushika kuri za ndoto ziwe. Mu nyuma yahavuye aba umwe za ndoto zamwereka. Izo ndoto zamwereka yuko azoba ukomeye, kandi yaramubaye. Yozefu ntiyarota gusa, ahubwo yahavuye aba n'umuhinga mu vyo kurotora indoto. Ibi bibonekera mu gitabo ca Bibiliya, mu gihe Farawo yarota abona inka zivyibushe n'inka z'imiguta, inka zinanutse. Umwami Farawo akabura ivyo ari vyo, bikarangira arondeye Yozefu kugira ngo amusigurire izo ndoto yari yagize. Iyi nkuru sinoyigarukako cane kuko murayizi, ariko nagomba twibukanye yuko indoto yose ifise insiguro. Hari abashakashatsi benshi bagiye baratanga insiguro y'indoto. Aha twovuga nk'uyu mushakashatsi yitwa Sigmund Freud. Abenshi muramuzi muri psychology na sociology, muri vya vyigwa vy'imyifato. Sigmund Freud rero ati insiguro y'indoto nibarabara ridushikana ku bwenge bw'ibikorwa bisanzwe bikorerwa ibwina mu vyiyumviro vyacu. Uno munsi rero tugomba twige insiguro y'indoto nk'uko ubu bushakashatsi bwakozwe na Professor Eddie Junior. Ni mu gitabo yise Your Dream and Its Meaning. Bisigura ngo indoto yawe ni insiguro yayo. Tuzorabira hamwe rero indoto mu migwi itatu. Tuzorabira hamwe ubwa mbere indoto zitanga ivyizigiro, indoto zerekana ibimenyetso vy'intsinzi ikwegereje. Ubwa kabiri tuzorabira hamwe indoto zikugabisha. Ubwa gatatu tuzorabira hamwe indoto zikwereka yuko ushobora kuba ufise abansi bari hafi yawe. Ubwa nyuma tuzorabira hamwe indoto zifise insiguro inyegeje. Muri iki gice ca mbere rero reka duhere ku ndoto zerekana ivyizigiro, zerekana intsinzi. Iya mbere ngo mu gihe urose utsinze mwihiganwa, uri kurasiganwa n'abandi, ngo bisigura yuko uzotsinda abo muba muhanganye mu bikorwa kanaka. Ushobora kuba ufise abo muriko murahiganwa, haba mu kibazo, haba mu kazi, haba mu bikorwa kanaka. Mu gihe ubonye izo ndoto rero, aho abo uzobatsinda. Indoto ya kabiri ngo mu gihe urose uriko urakora ibibazo, ngo bisigura yuko uriko uratera imbere mu vyo uriko urakora, canke uzotera imbere mu vyo uriko urategura gukora. Insiguro ya gatatu ngo mu gihe urose uriko ururira ingazi, canke uriko ururira ama escalier, izi ngazi urirako uriko urinjira mu nzu, ngo bisigura yuko uzoshika ku vyo uriko urategura, uzoshika ku ntsinzi, canke uzoshika ku vyo uriko urategura, ivyo uriko urapanga gushikako ubanje kunanigwa. Aha rero iyo urose y'indoto ucubura zinga ipantaro, ukamenya yuko hari ibintu utegerezwa gucamwo bimwe bizokunanira, ariko uzotegerezwa gushika kwihangiro. Indoto ya kane ngo ushobora kurota uri kuragwana n'umuntu, ariko ukaruhuka umutsinze, ngo bisigura yuko uzotsinda abansi muriko murahiganwa mu vyo uriko urakora canke mu nteguro zawe. Insiguro ya gatanu ngo mu gihe urose uriko uratoragura amavoka, ngo bisigura yuko uzoshika kuri iryo hangiro wihaye
uciye mu kwihangana gukomeye, ni ukuvuga ngo bizogusaba umwanya. Voilà. Indoto ya gatandatu ngo iyo urose uri mu murima w'ibigori canke mu murima kanaka, ngo bisigura yuko ubutunzi bwawe bugiye kwiyongera. Ngo iyi ndoto ifise insiguro imwe no mu gihe urose uriko urarya ibigori bitetse canke ibigori vyokeje. Indoto y'indwi ngo mu gihe urose uriko uraroba hanyuma ugafata imfi, ngo bisigura yuko uzoshika kwihangiro wihaye mu vyo uriko urakora canke mu vyo uriko urategura. Reka tugarukirize ngaha, tuzobandanya. Imana nibahezagire mwese. Reka twibandanirize urugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Utaraja mu ishure ry'abarundi bose turamuhaye kaze. Dusubiye kubibutsa yuko twahinduye inimero twahora dukoresha. Dusigaye dukoresha niyi twanditse ngaha.